Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing khăp khăp yơh. Snăn tơlơi Yuan ñu pia snei ñu laĭ: Thay trời hành đạo. Snăn hlơi kơ pô blŭ anŭn? Y Tuan, công an tỉnh Phú Yên. Ñu laĭ thay trời hành đạo, čang mă, čang lui là quyền kâo. Cái từ thay trời hành đạo có nghĩa là ñu ƀu ala kơ Aê Diê trừng trị drei. Snăn ayŏng amai adơi ah. Snăn mơ̆ng anai mơsĕ si phung dŏ sang ană IDC ti Thái Lan anai, wơ̆t kơ hmâo sa čô mơnuih wĭt ti čar Việt Nam dih. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu êmuh, duah kâo hăng Ama Lư. Snăn ñu laĭ anŭn trong vòng năm 2025 anai ñu laĭ, ñu phải mă, ñu laĭ, mă, ñu pia anŭn bắt cóc, mơdah ñu mă kơ kâo hăng Ama Lư. Snăn ñu laĭ. Ƀiădah čih čang anŭn ñu pia anŭn, ñu pia đánh chọi dọa khỉ Yuan pia anŭn, đánh chọi dọa khỉ. Ñu arăng ruč ruč lơmăn. Snăn drei dŏ mă tơ anŏ nguy hiểm. Ƀiădah ñu đánh, ñu pia, Yuan pia ñu đánh tư tưởng, đánh tâm lý, brei drei du, drei ƀuh. Kơ yua dah ñu čang mă hmei. Yua dah hmei hưn dah grăp hrơi mơ̆. Kơ tơlơi ñu tŭ juă ngă sat ană Đêga drei mơ̆ng thŭn hmei hrơi tơ Thái Lan anai. Wơ̆t kơ sinh viên tơ Thái Lan anai. Snăn tơlơi Đêga ala dăp ngư drei dŏ ti Tây Nguyên, ti Pleiku, ti Đắk Lắk. Lu anôk. Snăn Đêga drei kăp kơsem lăng hlăm tơlơi hmei blŭ. Leh mơ̆ yam nơ̆ng ta tơlơi kơnuk kơna tŭ juă ngă sat rup mơdah video ĭt kơ hmei. Snăn hmei mđung đĭ leh hmei brei kơ ayŏng adơi dŏ ti čar Mi dih. Snăn ñu nač, ñu hil, ñu čang mă. Hlăm čih čang bruă anŭn, tui hlue ñu. Yua dah drei thâo, hlăm ayŏng adơi drei ti Thái Lan anai wơ̆t kơ čar Mi dih, ăt huĭ, snăn mơ̆n ñu huĭ. Snăn yơh mơ̆ hmâo sa pô sŏng đĭ ôh, blŭ hlăm nền tảng Yuan pia hlăm YouTube, nền tảng hlăm Facebook. Kơ tơlơi kơnuk kơna tŭ juă ngă sat drei. Ƀiădah kơ brei čih čang ayŏng adơi drei thâo. Drei ană Đê. Drei mŭk lĕ đaŏ, ayŏng adơi drei đaŏ mơ̆. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Snăn arăng tŭ juă ngă sat, arăng čăm pĕng teh kơnua. Ƀiădah drei mơ̆ hmâo mgang ôh. Hlơi lĕ mgang brei ayŏng adơi drei hă? Pô mkăn dưi mơ̆ mgang Đêga drei hă? Mơ̆ hmâo ôh. Đêga, mgang Đêga drei. Djuai ania drei. Tơdah ih pha mơñuăl, ñu huĭ kơ djai. Ñu ƀu ngă ôh, ñu ƀu krŭ ôh. Wơ̆t kơ sơkơ̆, wơ̆t kơ ayŏng adơi drei ƀơi čar Mi dih mơsĕ mơ̆n. Wơ̆t kơ ayŏng adơi ƀơi čar Thái Lan mơsĕ mơ̆n. Tơdah drei huĭ kơ djai, drei huĭ kơ arăng čăm pĕng teh kơnua. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ, ih đăm huĭ ôh. Arăng djai, ñu laĭ kơđeh ih, ih huĭ ih kăm mơngăt ih. Anŭn tơlơi mơngăt anai kâo dŏ ñu pia anŭn mblang. Leh anŭn dŏ Yuan pia tìm hiểu, ñu giải thích cái vấn đề anai mơngăt. Tơdah arăng lo kơ mơngăt, lo kơ ñu pia anŭn kơ âm phủ dih, ñu pia địa ngục dih. Tại sao, lý do tại sao lĕ arăng xây dựng cơ sở hạ tầng msĕ si hlăm čar Thái Lan anai? Arăng xây cầu ñu pia anŭn cống bệnh viện. Anŭn brơi mơ̆n dih drei ƀuh hrơi 28 mlan 3 thŭn 2025 dih anŭn. Động đất mơ̆ng Myanmar dih, lĕ tlưh sang tơ anai. Sang anai ñu pia sang prŏng snăk. Sang ñu mă phung kế toán, phung mă bruă kơ kơnuk kơna Thái. Tại sao arăng xây dựng? Tơlơi Aê Diê blŭ ih lam snăk ayŏng adơi, drei mơ̆ thâo krăl. Ih tuôm dlăng hdruôm hră Aê Diê mơ̆ hă? Tuôm kơsem dlăng nanao mơ̆ hă? Lu pô đaŏ. Ƀiădah čang thâo boh blŭ Aê Diê ƀiă đôč. Kơnơ̆ng phung pô pơtô, kơnơ̆ng phung khua pô pơtô, anŭn thâo. Ƀiădah phung đaŏ anŭn, mơ̆ truh pô pơtô, mơ̆ truh khua pô pơtô, mơ̆ gir ôh. Kâo ƀuh, brơi mơ̆n dih hrơi kơjuh ayŏng amai adơi. Kâo tuôm khám phá mơ̆ tơlơi Aê Diê blŭ kơ sang ƀing điêt hmei pô. Snăn yơh, tơlơi khám phá anŭn msĕ si ñu hmâo, hlăm Yuan pia hlăm chủ đề anŭn ñu hmâo tlâo. Snăn kâo pŏk ƀiă, leh anŭn kâo khám phá ƀiă akŏ ñu tơ anai. Akŏ ñu anai Yêsu, trong danh Chúa Giêsu, hlăm tơlơi Yuan anai, chúng ta là anh em với nhau. Hlăm anăn Khua Yang Yêsu jing čih čang drei ayŏng adơi. Hlăm anăn Khua Yang Yêsu čih čang drei sa gŏ sai. Ƀiădah sa gŏ sai mkăn arăng čăm pĕng teh kơnua, arăng ngă sat. Ƀiădah si ngă ih ƀuh kơgŭ dŏng ôh hă? Tui si ñu čih hlăm Kôrintô. Tui si kơ ƀuh ñu čih hlăm Kôrintô, hlăm 1 Kôrintô, kơdrêč 12, êlan 26. Anai, ñu čih snei. Hlăm Rôm kơdrêč 12, êlan 15 ñu hiam, pĭt pơ̆ng hiam, ak, pĭt pơ̆ng ak. Snei anai ñu čih hlăm klei Yuăn lĕ, nếu một chi thể nào bị đau thì tất cả đều cùng đau ñu lĕ. Nếu một chi thể nào được tôn trọng thì tất cả đều cùng vui mừng. Snei ayŏng adơi anai, một số ayŏng adơi mơkăn ñu laĭ, kâo truh laih tơ Thái Lan anai, laih kâo truh tơ Mi dih, kâo tlaih laih, laih kâo đăp ênang laih, ya kâo gir blŭ mă, ya kâo gir đĭ lă, ya kâo gir lač mă, arăng tơjuă ngă sat, ai ñu bruă ñu dih. Tơ anŏ tơlơi khăp ih. Hlăm Yôhan kâo laĭ nanao, 1 Yôhan kơdrêč 4, êlan 8. Hlăm klei Yuăn ñu laĭ, ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời yêu thương là tình yêu thương. Snăn Aê Diê khăp ƀing mă lŏn ala tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 3 êlan 16. Tơl ñu brơi kơ anak ñu kơnung ana. Yua dah Adam Êwa pô ƀơ̆ng boh ngă soh. Snăn mĕ phŭn dô anŭn djuai ana, mĭt wa drei ngă soh. Mơ̆ mơ̆ asăp Mi, hlue asăp Prăng. Snăn Mi Prăng anŭn mơdăng drei kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă hlŭn ñu 50 thŭn laih. Snăn anai, tơlơi soh ñu anŭn, tơlơi kơnap truh kơ drei tui si čih Rôm kơdrêč 3 êlan 3. Yuăn laĭ, mỗi chúng ta đều là phạm tội, thiếu mất sự vinh hiển Đức Chúa Trời, hlăm čih čang drei soh, tơl mâo tơlơi kơ kang. Snăn ƀiădah, tơdah drei mâo kơgŭ ôh, lač ôh tơlơi Yuăn tơjuă ngă sat drei. Čăm ƀing theng nao mĭt wa drei, djuai ana drei dih. Kơnơ̆ng drei thâo djuai ana drei đôč, mơ̆ ƀu thâo ôh čum kăn. Si ñu laĭ, ih jing phung kơƀâo, kâo jing athan. Khua Yang Yêsu jing phung kơƀâo, drei jing than, than drei, djuai ana drei, djuai drei, hlăm anăn Yêsu. Tui si ñu čih hlăm Malaki kơdrêč 2 êlan 10. Ƀiădah arăng tơjuă ngă sat Đêga ala dăp ngư drei tơ Tây Nguyên dih. Drei mơ̆ sŏng đĭ blŭ ôh, sŏng lač ôh. Snei tơlơi. Snei tơlơi mơi lač tơ anai, ană hĭn kơnuk kơna, đăm đuaĭ truh lơmăn, tui duah, čang mă mơi, čang pơdjai mơi. Snăn kâo bơni lač jăk Aê Diê mơh. Tui si ñu čih hlăm kơ ƀuh, Klei Kbiă êlan 23, kơdrêč 23, êlan 8 anai. Djŏ kơ pô pơtô ayŏng adơi, djŏ kơ khua pô pơtô, ƀiădah kâo sa čô mơnuih đaŏ đôč, anŭn kâo čang lăng ƀiă. Klei Kbiă, kơdrêč 23. Yuăn pia Xuất Ê-díp-tô ký, kơdrêč 23, êlan 8, ñu čih snei. Con nhớ, ñu laĭ, con chớ, ñu laĭ, nhận của hối lộ, ñu laĭ, anŭn, tơlơi anŭn. Ñu dah, drei ƀuh, kơdrêč 28, kâo dah. Kơdrêč 28, êlan 11, 13, kâo dah. Snăn ñu laĭ, tơdah yang sat lông dlăng ih, hlăm tơlơi pơdah ñu laĭ. Anai, hlăm tơlơi pơdah ñu laĭ. Msĕ mơh. Tơdah arăng krư̆ ih, arăng kơđăl ih, arăng pơdjai ih, brơi ih gir tơngan tuč. Snei, ayŏng amai adơi, tơdah mơi mâo tơlơi găn gao truh kơ mơi pô. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ mâo pô mgang ih ôh. Msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap ñu mă laih, ñu yap laih. Y Quynh Ƀuôn Dap ngă YouTube mơh, ngă hlăm Facebook mơh, blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Laih Y Thanh pơ anai. Y Ban laih anŭn Y Thêviu laih kâo, Sơnôn laih lu pô mkăn, ƀiă ƀiă đôč. Mơ̆ mâo ôh. Snăn yơh, kâo brơi ayŏng adơi drei. Sa arăng ƀĭt, tơdah ñu mă mơi, ñu pơdjai mơi, brơi pô mkăn ngŭ lŏ. Pơala lŏ, hrua lŏ. Drei đăm kơdŭn ôh kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ih kơdŭn, ih srăng djai, srăng djai. Ih mơ̆ dưi krŭ ôh, ih dưi mă wĭt lŏn ala ih. Ih djai laih. Ƀiădah anak kơ čô ih, djai hlue ih. Thảm thiết hơn Yuăn laĭ. Sĭt thảm thiết. Ñu mă jih lŏn ala mơ̆ng dêh djuh ia, ala tơm pơ̆k tơm sang ƀu mâo ôh. Snăn djai, chết dần chết mòn Yuăn laĭ. Snăn ayŏng adơi ƀuôn sang drei, gir. Sa arăng ƀĭt. Tơdah ñu mă mơi, pô mkăn đĭ, bi hrua. Kâo mĭn tơlơi blŭ đôč, ƀiădah mơ̆ mâo ôh. Kâo lăng laih, dŏ tơ anai kâo dŏ 7 thŭn laih. Hlăm tơlơi blŭ YouTube ñu ƀiă lu mơ̆ mơh 2-3 thŭn laih mơh. Mơ̆ng thŭn năm 2020 anai. Kâo ƀuh. Ƀiădah anŭn ƀiă đôč Y Thanh Y Ban anai, Y Quynh Ƀuôn Dap anai, Siu Viu anai, kâo anai, Marana anai, Non anai, Fer anai, năm tơjuh čô đôč. Pơ dŭm anŭn tơdrŏk anai dŏ. Đuaĭ nao čar Mi lu mơh. Dua tlâo čô mơh blŭ đĭ kơ tơlơi ayŏng adơi drei ƀuôn sang drei tơjuă ngă sat. Pơ tơm anŭn tơdrŏk dŏ. Snăn ñu tơlơi Yuan ñu laĭ thay trời hành đạo. Ñu laĭ thay trời hành đạo ñu čăm djai drơi. Čang čăm ƀing thing kơnua drơi, snăn mơ̆n. Aê Diê brơi laih kơ drơi hơdip ti rŏng lŏn anai. Drơi kiăng laih ti lŏn ala anai. Ƀiădah drơi ru bruă ƀôn sang drơi, dŏng gang, tui si Y-Môis ru dŏng gang ƀôn sang ñu. Ih lăng hlăm Klei Kbiă kơdrêč 7 êlan 1 hăng êlan 2 ñu čih klă sĭt kơ tơlơi Y-Môis. Y-Môis anŭn yơh, năm tlaih djuai ana ñu. Mơ̆ mơ̆ pô mkăn ôh. Anŭn ih čang rơmang Aê Diê. Ih blŭ đôč, ih ƀu ngă ôh. Aê Diê mơ̆ mơ̆ dưi ru ih ôh. Ñu phải hành động, tui si hlăm Yakơ kơdrêč 2 êlan 14 ñu laĭ. Snei ñu čih kâo răk brơi, hlăm Klei Kbiă kơdrêč 7 êlan 1 êlan 2. Tơlơi Yuan. Đức Giê-hô-va phán với Môi-se ñu laĭ: Nay ta lập con như là Đức Chúa Trời đối với Pharaôn, còn A-rôn anh con sẽ là người phát ngôn viên của con. Phát ngôn là phát ngôn viên. Con hãy thuật lại mọi điều ta đã truyền dạy con. Rồi A-rôn anh con sẽ trình với Pharaôn để vua ấy cho phép dân Israel ra khỏi Ai Cập. Snăn mơ̆n. Yuan anai hĭn huĭ snăk. Ñu huĭ msĕ si Êjip phŭn dô anŭn. Phung Êjip, ñu pia phung Hêbrơ, phung Israel đuaĭ mơ̆ng, kbiă mơ̆ng Êjip. Snăn mơ̆n ñu huĭ snăk, ñu kbiă mơ̆ng lŏn Tây Nguyên drơi, nao pơ Hà Nội. Mơ̆ mơ̆ lŏn či bruă ngă hma, mơ̆ ƀơ̆ng pơtâo tih. Mơ̆ dŏ ôh. Snăn ñu huĭ snăk, snăn ñu duah êlan čăm pin djai drơi, hlơi pô ƀu, hlơi pô blŭ đĭ tơlơi kpă sĭt, tơlơi sĭt nik. Snăn ñu mơ̆ adai, tơdah mơ̆ng čih laih kâo mơ̆ng laĭ jăk lu Aê Diê dŏ pĭt hlăm jih jang drơi.